لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Bann frer ek bann ser, Al-Islam, nou din Al-Islam, se pa enn relizion. Al-Islam, se enn model de vi konplet ki Allah finn deside pou nou, e Allah finn satisfe avek sa, e zis sa fason de vi la ki aksepte kot Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Pwin nimero 1, pou sa Jumma la, li bizin kler dan latet bann mousalman dan lemond e lokal osi, ki nou, bann mousalman, Allah finn swazir nou pou port le mesaz divin apre bann anbiya alayhimus salam. E sa mesaz la, se nou pe koz enn model de vi, nou pa pe koz namaz, roza, hajj, zakat, nou pe koz enn mod de vi konplet ki enn insan bizin dan so lavi, avek so sosiete, pou li realiz rezon ki Allah inn met li lor later. Apartir la, nou kapav explik tou seki nou ena pou explike dan din. Si sa pa kler dan nou latet bann mousalman, ki nou, nou ena enn mod de vi ki finn et aksepte opre d'Allah, inna ad-dina indallahi al-Islam, Soura Ali Imran. Answit, nou insan, nou ena enn lobzektif ki Allah inn fini deside pou nou, apartir la, nou explik seki vinn apre. Savedir, kan nou pe dir enn dimoun, e bizin ena bon karakter, li atase avek rezon lexistans ki Allah inn met twa lor later. Kan nou pe dir nou bizin fer enn biznes halal, nou pe dir enn biznes halal parski ena enn kont pou rande kot Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Tou seki nou kapav explike dan din, li tourn otour, yadour, otour de ki zafer ki nou mousalman, nou ena enn mod de vi, insan ena enn mod de vi deside par Allah subhanahu wa ta'ala, pa par dimoun, ki li parfe, al-yawma akmaltu lakum dinakum, bann ayat Koran zot abitie ekoute, e enn din, enn mod de vi ki zis sa fason la ki aksepte kot Allah. Inna ad-dina indallahi al-Islam. Kan sa inn vinn kler, pwin nimero 1, nou rant dan pwin nimero 2. Pwin nimero 2, pli gran mirak ki Allah inn fer desann lor later, pran depi Adam alayhis salam ziska Qiyama, se Al-Quran. Kouma yer mo'nn dir dan mo leson, Al-Quran, se pli gran mirak ki oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn resevwar. Selman seki drol, se nou reaksion anver sa pli gran mirak ki Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu finn desann. Mo pa pou koz de Quran la. Mo donn enn faset, de faset de sa Quran la. Allah dir, "Wa nazzalna alayka al-kitaba tibyanan li kulli shay." Sa Quran ki pli gran mirak la, sa Quran la, li enn klarifikasion de tout soz. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura An'am, "An taqulu yawma al-qiyamati inna kunna an dirasatihim laghafilin. An taqulu hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. An taqulu innama unzila al-kitabu ala ta'ifatayni min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin." Sa ayat Quran la, so some, so zubda, so meaning mukhtasar, bref, ki ena ladan, ki Allah inn donn nou sa Quran, ki enn mirak la, ki enn klarifikasion de tout soz. Atansion ki nou, mousalman, nou dir zour Qiyama, "Oh Allah, be nou, nou pa'nn resevwar liv. Liv ti desann lor bann kominote presedan." Nou pa pou kapav dir sa kot Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Eski sa li kler? Ki sa liv ki'nn desann la, li moubarak, ena baraka ladan, ena gidans ladan, ena hidayat ladan, ena instriksion ladan, ena mod de vi ladan. Sa Quran la, Allah inn desann, kifer li'nn desann sa? Pou nou pa dir nou zour Qiyama, oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zour Qiyama nou dir, "Oh Allah, be nou, nou pa ti resevwar liv. Liv ti desann, Zabour, Tawra, Injil, inn desann lor bann kominote presedan." Alor, dan Quran, Allah inn fini averti nou, sa pozision ki mousalman ti pou pran dan labsans de enn liv, Allah subhanahu wa ta'ala met sa dan Soura An'am. Sa nimero 2. Dan sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, avan nou rant dan sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn indik nou dan sa Quran la, ena enn lennmi deklare. Wa qulna ba'dukum li ba'din adu. Nou avek Shaitan, ena enn lager deklare, pran depi Shaitan inn dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala ziska Qiyama. Dan Soura Fatir, Allah dir, "Fattakhidhuhu aduwwa." Etablir, adopte ou deal avek Shaitan kouma enn lennmi. Savedir la, aster, nou gagn Shaitan e nou gagn mousalman. Nou gagn insan zeneralman e mousalman. Ena enn lager perpetiel, kontiniel, enn sira mustamir, vedir enn konfli eternel ant laverite e lefoste. Sa kler? Nou rant dan pwin ki vinn apre, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan so sunna, li osi inn klarifie tou kiksoz pou nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mubayyinun lil Qur'an. Wa anzalna alayka dhikra litubayyina linnas. Li so travay, li klarifie pou dimoun sa Qur'an la, so travay. Parmi so bann klarifikasion, dan sunna, dan Sahih Bukhari, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran shibran, shibran bi shibrin, dhira'an bi dhira'in." Ki zot, o mo ummat, Rasoul pe koz avek nou, o mo ummat, ki zot kontan mwa e mwa osi mo kontan zot, alor definitivman zot pou swiv lepa de zot bann presedan. Enn avertisman sa. Sa se enn informasion ki finn et done avan ki ariv li. Se mirak nouboua Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se mirak de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, kot li fini averti nou ki definitivman, li pa pe dir zot pa pou swiv, get bien non, li pe dir definitivman zot pou swiv lepa de bann presedan. Al-Yahoud wa Nasara. Bann Yahoud ek bann Nasara dan Qur'an inn gagn, inn tom dan dezoner. Allah dir konsernan Yahoud, "Duribat alayhimu dhilla." Savedir Allah inn plonz bann Yahoud, bann Zwif dan dezoner. Maghdubi alayhim, Allah inn fer koler lor zot. Pou bann Zwif, zot gagn de koler Allah subhanahu wa ta'ala, ena bann ingredian ki bann la inn kolekte ansam. Kan inn kolekte sa bann ingredian la, sa inn sisit, inn rezilte dan dezoner Allah subhanahu wa ta'ala e koler Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Letan nou analiz sa dezoner ki bann kominote presedan inn tonbe, baze lor bann components e bann ingredian ki bann la inn kolekte ansam pou zot gagn sa koler Allah ek sa dezoner la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so hadith ki mo fek sit zot, ansegn nou ki si nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou gather, nou join tou sa bann ingredian la, nou osi nou pou gagn sa dezoner la. Parski Rasoul sallam ki'nn dir, "Latattabi'unna", se pa parol mwa kom orater, kom enn ti zelev de konesans, se parol Imam al-Muttaqin sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn dir definitivman, zot pou swiv lepa de zot presedan. Setadir, kan le presedan, li finn gagn lezingredian pou li sisit, pou li rezilte dan dezoner dan lizie Allah subhanahu wa ta'ala e dan dounia, alor si ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li gather mem ingredian ki bann Yahoud inn gather, e dan Qur'an, dan Sunna, inn mansionn sa bann ingredian la, nou pou sibir enn dezoner parey kouma bann la inn sibir. E lot kote, si ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li kolekte, li gather tou bann ingredian pou li gagn viktwar, pou li res sa kominote ki Allah dir, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas", li kolekte sa bann ingredian la, li pou gagn rezilta parey kouma bann sahaba radiyallahu anhum inn gagne. Parski Lislam, se pa enn shajara, se pa enn pie kot so fri pou et deguste selman par sahaba. Se enn fri ki linsan an antie ziska qiyama, o moman li zwenn tou bann ingredian pou li gagn sa sikse la, li osi pou gagn sikse la. E lekontrer, parey kouma bann kominote presedan, zot finn gagn dezoner, zot finn tom dan koler Allah subhanahu wa ta'ala finn tom lor zot, o moman nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou zwenn sa bann ingredian ki fer nou gagn, inn fer bann la gagn dezoner, nou osi nou pou gagn dezoner. Pena okenn eksepsion dan sa reg la. Nou get nou sitiasion internasional. E Rasoul sallam inn dir, li dir, "Ju'ilat adh-dhillatu was-saghar ala man khalafa amri." Sahih Bukhari. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah inn met dezoner dan selwi ki dezobeir mo bann lord. Nou get halat ummat internasional. Kashmir. Telman evennman pas dan nou kominote, nou oubliye sertin evennman ki pe pas dan lezot plas. Par exanp, aster la, partou pe koz normalizasion de relasion avek Izrael. Me nou oubliye, non, avan normalizasion, ena enn zouloum lor sa pep de Palestinn la depi lontan. Normalizasion, se le cerise sur le gâteau. Normalizasion Izrael avek, relasion avek Izrael, ki bann pei arab pe fer, bann mizilman dan lemond pe fer, se pa le problem. Le problem orizinn, se apartir 1948, o moman bann la inn koumans pran later de bann mousalman. E seki pli grav ankor, kan ou gagn bann azan peye dan masjid avek thawb, avek bone, pou vinn garanti e kosionn sa relasion la, setadir li pe kosionn sa kokin later, sa vol de ter, sa vol de drwa, sa vol de lexistans ki bann Palestinien ena lor sa later la. E sa pe pas dan 2020. Dan Kashmir, dan Rohingya, seki pase dan Irak, seki pase dan Lasiri, sa montre halat nou oummat so sibir ki nou pe sibir dan sa santener ki nou pe viv la. Kan nou vinn lokal aster, kan nou rant dan sitiasion lokal, koripsion, skandal, ladrog, enn ladrog kontrole, ki nou, oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lokal, nou sibir enn ladrog ki li kontrole par remote. Wi, aster la, dernie dizenn dane, tou kominote pe sibir konsekans ladrog. Me orizinn, lobzektif e target ki ti targete, sete bann mousalman. Ladrog la ti enn ladrog intelizan ki li travers dan bann landrwa mizilman, li dekole, si ena bann non-mizilman, li pa dekole, li kontign ale. Alor, dan tousala, lerla nou trouv enn prosesion sorti avek sab, eskorte par lapolis. Dan 2020, 2020 la, avek lexistans de tout sort de media, savedir, li pa dan lepok 40 bann ane de sela, personn pa pe trouve ki pe arive, non. Sa pas dan 2020, dan prezans bann video e li live tou. Ki sa mesaz la pe avoye? Ki mesaz pe rod avoye atraver sa? Selman, ena enn zafer inn sanze ant 1967 ek aster la, ant lager rasial pase ek aster la. Ki nou, mousalman, aster la, nou konsian. Wi, nou ena nou lager alinteryer, nou ena nou konfli interyer, nou ena inplozion dan lakominote, me selman, alhamdulillah, bann frer konsian e pe vey o grin sa kalite mouvman la. E sa, li demann ki le gouvernman, lapolis, pran bann aksion ki bizin, e mem lakominote indou, zeneralman, pran bann aksion ki bizin pou ki sa sitiasion la pa dezenere. Si demin, dek dimoun gagn problem, se dan sa fason la ki nou pou regle lekont, savedir pei vinn kao. E sa, li enn sitiasion tre danzere, parski o moman li et eskorte par lapolis, e nou pou al donn lapolis pou fer lanket lor bann lapolis ki eskort enn sertenn prosesion parey, alor la, se enn kiksoz vreman katastrofik, inakseptab. E nou, mousalman, dan sa pei la, nou pa bann imigran, nou. Nou form parti dan konstitision sa pei la. Nou form parti dan konstriksion sa pei la. Nou form parti, nou par dan sa pei la. Se pa bann zafer ki nou vini, nou vinn apre, non. Sa se, si mwa, mousalman, li pa reveye e li pa aret fer bann konfli intern, e si bann jamaat e bann group ki ena dan lislam, dan mizilman lokal, zot pou kontign donn lavantaz zot group e zot mazhab e zot jamaat e zot profeser e zot asosiasion lor kominote so benefis, alor nou pou sibir enn kiksoz ki nou pa espere, me nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li protez tou bann mousalman. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Nou, bann dimoun ki mont lor mimbar, ki fer leson, e bann dimoun ki vinn dan masjid, nou kapav explik bann frer, pa bizin reazir, pa bizin nou fer enn reaksion, pa bizin ki nou eksite, me nou kapav koz avek bann dimoun ki dan masjid. Me sa sosiete mizilman ki andeor, ki bann la mem inn kre avek pena lanplwa, avek droge, avek bann psikopat, bann piromann ki ena dan sa sosiete la, eski nou ena kontrol lor bann mousalman ki andeor masjid pou si zot reazir lor sa kalite sitiasion la? Nou ena kontrol? Me ki pou arive dan sa pei la? Alor, li inportan ki bann mousalman konsian e ki nou, antan ki mousalman, li oblize lor nou ki nou demann ki Leta oubien so bann masinn ki ena pran responsabilite pou ki sa kalite kiksoz la. Dayer, inn deza arive, zot kone dan lesid ki'nn arive, inn rant dan lakaz, inn bat dimoun, inn bat madam, inn kraz partou. Ziska zordi, pa'nn ariv nanye. Zot kone ena pwagne, inn sote. Savedir regleman de kont alinteryer enn ti pei ki apel Moris, kot tou dimoun kone kisannla. Alor, tou sa bann evennman la pe traverse, me selman, vi ki nou presion antan ki enn kominote li feb, alor rezilta nou pa trouve. Lanket koumanse, answit li perdi o kour di semin. Bann frer ek bann ser, nou ki nou bizin fer dan sa sitiasion la? Mo pa vinn donn informasion lor mimbar, sa bann ki mo pe dir zot la, zot tou kone sa. Nou, nimero 1, At-tawba wal istighfar. Bann mousalman, zot bizin konpran ki Allah inn met nou lor later pou nou sarye mesaz Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allah inn met nou lor later kom bann selwi ki pou inplimant so sistem lavi ki Allah inn deside pou nou, kouma mo'nn koumans mo khotba. Alor, nimero 1 ki nou bizin fer, bann frer ek bann ser, se at-tawba wal istighfar. Nou fer tawba, nou fer istighfar, nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Nimero 2, at-ta'awun alal birri wat taqwa. Bann mousalman, li obligatwar koopere lor dibien ek lor taqwa. Obligatwar. Li napa gagn drwa, antan ki enn mousalman, ki so alim dir li, to kone, sa bann la pa ar nou, pa bizin koopere. Napa gagn drwa sa kiksoz la. Dan enn sitiasion parey, ki irzan, e li emergency, e li danzere, si mousalman napa koopere lor lebien e le taqwa, alor li kapav vinn enn sitiasion katastrofik ki nou pa pou ena kontrol apre. Nimero 3, Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, ki li finn dir, li dir ki ad-dua. Ad-dua, selwi ki li pa fer dua, li mahroum, sa dimoun la, li finn mank boukou dibien. Alor, ki nou fer dua? Nimero 4, se Allah dir dan soura Anfal, "Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Wasbiru." Kapav kan nou pe koopere, enn frer, li mal koze, lot jamaat inn lager. Selman nou bizin ena lapasians, bizin ena bann dimoun ki ena lapasians pou ki sa kooperasion la kontinie. Napa gagn drwa ki nou kontign les bann rankinn vinn enn sours kot li vinn enn divizion alinteryer e nou ena lennmi alexteryer. Kouma nou pou viv sa? Zot kone ki kan ladrog ti koumanse, se linkonsians e linsousians bann mousalman ki ti pe trouv ladrog pe vande, li ti pe dir, "Mo fami pa'nn touse, mwa pa konserne." Sa pou bann la sa. Azordi, li vinn enn mo de lasosiete zeneral. Alor, si nou kontign res inkonsian, insousian, e nou kontign pa koopere, nou lafors diminie, e kan nou lafors diminie, nou pou perdi boukou kiksoz dan sa dounia la avan axira. Alor, Koran dir, "Wasbiru." Bizin ena lapasians, bizin ena bann dimoun ki fer dimoun pran pasians. Ya Allah, Allah dir dan soura Al Imran, "Ya ayyuhalladhina amanu isbiru, wa sabiru, wa rabitu." O bann ki ena iman, isbiru, pran lapasians. Wa sabiru ve dir enn a lot. Pa les dimoun la fer negativite, fer pozitivite anver kominote. Nou ena diferans, me selman nou ena enn lobzektif komin, se mesaz Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nou ena lobzektif komin pou vinn enn serviter pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Enn fami ki atase avek Allah, enn sosiete ki atase avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa gro lobzektif la, li bizin toultan amam ainna, ve dir li devan nou lizie, pou ki li efas bann diverzans e bann divizion ki pe kontigne dan nou sosiete, e a sak fwa ki ena Yawmun Nabi, ena Shabe Barat, ena sa bann evennman la, alor lager la kontigne, kontigne, e lot kote, dimoun pe sorti avek sab sou leskort lapolis. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Dan Koran, ena bann lansegnman. Antan ki enn mousalman, lir Koran, Allah dir ou bizin prepare a bann konsekans. Pa atann lezour pou lerla ou pran konsians, li pou tro tar. Alor, nou bizin prepare a bann sirkonstans parey. Nou bann profesionel, nou bann dokter, nou bann avoka, nou bann polisie, bizin koopere pou ki sa kominote la, li res for. Se pa zis dai, imam, maulana, muazzin avek mutawalli, non. Tou dimoun bizin koopere. E si nou pa koopere, nou pou sibir bann konsekans grav, la samahallah. Alor, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, ki Rabbul Alamin, li protez loner de tou bann mousalman. E ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn tou bann mousalman ki'nn kit sa dounia la. E la, mo mazinn bann frer, nou bann frer Bangladeshi ki'nn mor, ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn zot, donn zot lafami lapasians, e parey kouma dan lepase, nou fek pas par konze piblik, travayer angaze. Ti ena enn parti kominote ki'nn vann so bann prop frer pou fer zot vinn travayer angaze. Azordi, sa bann frer Bangladesh la, ena bann ki inn trap sa baton, sa asa, sa fwet, ki ti fwet sa bann dimoun dan lepase la. Azordi, sa inn sanz lame, li vinn dan lame bann Aziatik aster, ki pe bat kout fwet a bann travayer, e zot pe sibir seki bann la inn sibir dan lepase, dan lepok 2020. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn sa bann frer ki'nn mor la, e ki Allah donn zot jannat, e ki li tini zot ferm, pou ki sa bann frer la, zot pas zot tes dan kabar, e Allah donn zot fami lapasians. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداء أعداء الدين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.